Kuseni yathi inkundla yamagqirha, kodwa wayengadibani nomthandazo. Sotsala imimoya enjalo ke, bahlekazi, usicamakusheni. Ngoku ke sawukhe sisondeze mami ophezulu camakho phezu kwecimbi lokugqibela, kuba sithi xa sibabeka kwelo zibuko, camakho, hlezi sinomthandazo omncinci. Susike kwelo zibuko siye kwelinye, masicamakusheni, sibe nomthandazo omncinci, kuba kaloku indawo besihlala kuzo, bahlekazi abahle, camakho, ziindawo ezoyikisayo, ziindawo esawuthi sithi silele singenelwe, kuba qha ke singabantu abakholwayo, esikholwa ngabaphantsi, masicamakusheni, siphinde sikholwe phezulu, masicamakusheni. Ngoku ke sithi sizobulela phezu kwezibuko lokugqibela xa sizabaqhola ibhekile, magqirha amahle, camakho, xa siyobabeka phezu kwenkundla katata, sobagaxela iintsimbi zikatata, sithi zezenkundla, masicamakusheni. Ngoba yalapha kunabantu bakoThixo ne kunabantu bakoThixo, camakho. Unabantu bakho Thixo ngamaxesha. Bayalila bawo. Bulela umoya. Bulela isithunywa. Mandibulela isithunywa. Esinamandla, camakho. Hayi mani mani, camakho. Uthakha wezifo sokugqibela. Camakho. Sithi siyabulela. Sithi siyabulela. Siyambulela lo Thixo. Siyawabulela namanyange. Xa bekubonakala uba silala kwezikahle. Ulala umane uvuke ekuseni. Masicamagusheni. Umane usiva amalizwi. Uqonda ingabo amantshikibela masicamagusheni. Kodwa kuyo yonke loo nto masicamagusheni. UThixo namanyange wabehleli nathi. Phakathi kwezinkundla masicamagusheni. Kuthiwa masiguqa ngedolo magqirha cabatha. Sithe Nkosi. Sithi siyabulela. Mampondo Mantsilibe. Matlokwa. Masicamagusheni. Bakhangela.